Tere päevast, lugupeetud konverentsil osalejad. Minu nimi on Martin Herem, olen kolonelleitnant auastmelt ja Kirde kaitseringkonna ülem. Mul paluti rääkida mõned lood võimust Kaitseväes. Ega seal midagi väga palju erinevat võib-olla ei olegi, kui tsiviilühiskonnas, ainult et see ulatus on suurem. Kaitseväes paneb võim inimesi tegutsema kaugemale, kui seda lubaks nende hirm või häbi. Praktiliselt läbi võimu saadetakse inimesi üsna tõenäolisesse surma. Täna mul nii drastilisi näiteid ei ole. Ennem kui ma oma lugude juurde lähen, siin ennem räägiti vulkaanidest. Eestis vulkaane ei ole. Mina olen pärit veel Raplamaalt, sood ja metsad ja üsna tasane ja vaikne koht. Aga viimased 10 aastat olen ma töötanud sellise juhi üsna lähedal alluvuses nagu Ants Laaneots. Uskuge mind, ma tean, mis asi on väike vulkaan. Ma tean, mis asi on tuha all olla. Ja ma tean, kui maa väriseb ja miski järgmine pole päris kindel. Minu lood võiks neid nimetada võimekuseks, võimaluseks ja võimetuseks. Ma arvan, et võim on juhi tööriist eesmärkide saavutamisel. Loomulikult ta vastutab võimu kasutamise eest, aga võimu ta peab kasutama. Esimene lugu on eelmisest aastast, kui oli lumetorm Monika. Etteruttavalt ma pean ütlema, et politsei ja Päästeamet tegi seal väga head tööd. Ükskõik kui vähe see on välja paistnud, nad tegid head tööd. Selle lumetormi ajal Päästeamet palus Kaitseväe käest abi. Teise päeva hommikul helistas päästeametnik minule ja ütles, et asi on väga hull. Umbes 500 inimest on Padaorus lumevangis olnud juba terve öö. Ei ole täpselt teada, mis nendega seal on ja välja neid ei saa sealt kuidagit moodi. Ainukesed vahendid on Bandwagen tüüpi roomikmasinad ja neid on Päästeametil väga vähe, on paar tükki. Päästeametnik lisas veel, et kui need inimesed jäävad sinna järgmiseks ööks, siis me võime lugeda hukkunuid kümnete kaupa. Kaitseväel on need masinad olemas, terve pataljon tegelikult. Aga need kuuluvad sõjaaja varude alla. Neid ei tohi puutuda ilma sõjata või ilma Kaitseväe juhataja loata. Nendele ei ole väga vilunud juhte, keda sellises tormis kohe välja saata. Nad on konserveeritud, nende lahtivõtmine on natukese kulukas ja selliseid küsimusi esitaski mulle ülem või selle tehnika eest vastutav. Mis saab siis, kui midagi juhtub? Kes lubab? Mis õigusega? Kaitseringkonna ülema otsus oli järgmine. Saatke masinad välja, tegutsege seal, nii nagu Päästeamet ütleb, unustage ära kõik reeglid, unustage ära Kaitseväe juhataja, jumal mind aidaku. Ja. Õhtuks oli torm lahendatud, torm ise järgi ja inimesed evakueeriti. Ma ei oska öelda, kas ühtegi inimelu me ei kaotanud sellepärast, et Kaitsevägi andis need Bandwagenid sinna. Või oli meil muidu õnne. Küll aga kindlalt ühte inimest elustati Kaitseväe Bandwagenis, kui teda evakueeriti. Põhimõtteliselt ei oleks pidanud andma mingit toetust. Oleks võinud elada edasi nagu keldri kakand oma pakku all ja hiljem ei oleks keegi ka süüdistanud. Oleks olnudki võimekus riiulil. Teine lugu, võimalus. Kaitseväe põhiline jõud tegelikult seisneb selles, et tal on välja õpetatud riigi kodanikud, reservväelased. Ja kui riigil on oht, siis nad kutsutakse välja. Siis läheb väga kiireks, tuhandetele inimestele tuleb anda relvad, varustus, määrata nad üksustesse ja saata, kuhu Isamaal on vaja. Selle jaoks on Kaitseväe juhataja, seesama vulkaan, kinnitanud omaette protseduurid ja struktuurid, mis seda tööd peavad tegema tundide jooksul. Kaitseringkonna ülemana mõned aastad tagasi ma nägin, et see ei tööta hästi, sest Kaitseliit ei suuda nii lühikese aja jooksul panna välja nii palju vabatahtlikke. Lihtsalt aega on meil vähe. Minu staap sai ülesandeks mõelda välja uus süsteem. Ressursse vähem, ajalised piirangud samad
järgi anda võite kõiges, juhtimises ja muus. 6 aja pärast tulid nad ühe teoreetilise plaaniga, mis tundus täitsa normaalne olevat. Aga kasutada me seda ju ei saa, ilma et Kaitseväe juhataja seda kinnitaks. Ja nüüd tuli minna vulkaani juurde. Kaitseväe juhataja tutvus sellega ja pehmelt öeldes tema tagasiside oli negatiivne. Ta ütles, et see asi jookseb teil umbe kohe. Ja kui ma ütlesin, et aga ma tõestaksin seda eksperimendiga, ma teeksin läbi ühe 1000 mehe formeerimise, siis ta ütles, palun tee, siis saad ise ka aru, kui loll sa oled. Ma saadan sinu hindajad, et sa mulle vassida ei saaks, tegutse. Ma läksin tagasi oma kaitseringkonda ja rääkisin sellest oma kolleegidele. Ehk siis ma ootasin toetust ja mulle öeldi, et miks sa seda tegid? Kaitseväe juhataja saab rohkem palka kui sina. Sina mõtle ka siis vähem. Kui me ebaõnnestume seal, mõtle seda häbi, sa jäädki kolonelleitnandiks. Mitte, et ma nüüd väga tahaks kõrgemale tõusta, aga siiski. Tuleb ju liigutada 1000 inimesi ja võt sel hetkel tuli jällegi kasutada võimu, et panna inimesi tegutsema. Otsus tehtud, määratud päeval kell 11 õhtul vastu laupäeva. 900 ajateenijat sportriietes mängisid reservväelasi ühe väeosa pääslas. Kodunt taeti välja 10 kaitseliitlasi, kaitseväelasi ja test algas. Öösel, pime, aprillikuu, sajab mingit lörtsi, on külm. Kell 7 hommikul tõusis päike ikka idast, aga oluliselt ilusamalt kui seda varem. Pataljoni territooriumil olid masinate kolonnid, kus olid peal varustatud mehed, organiseeritud üksustesse, valmis sõitma kuhu tahes. Nendel oli toit, laskemoon ja kõik ette nähtud. Pataljon oli formeeritud tunde kiiremini kui Kaitseväe juhataja direktiiv. 3 korda väiksemate ressurssidega kui Kaitseväe juhataja väljamõeldud plaanis. Nende kaitseväelaste näod, kes ennem olid kõik häbi, ootel, ärevuses, olid väga rahulolevad. Täna on see struktuur meil kinnitatud. Me teeme asju efektiivsemalt. Jällegi ütlen, ma oleks võinud ju elada ka nagu keldrikakand. Oma paku all. See kõik on minu. Kõik 24 silma, mis mul on, sellega ma näen kõike. Ma nimetan ennast uhkelt vähilaadseks. Aga kas ma olen juht? Ma rõhutan, et juht peab kasutama võimu. Kas või sellepärast, et tuleb teha asju teistmoodi, teha asju paremini, et saavutada oma eesmärki. Aga ta peab alati vastutama. Ma ei taha rääkida väga koledatest lugudest, neid on ka, aga ma räägin ühe halenaljatkama loo, mis näitab, et võimu kasutamisel peab olema ka ettevaatlik, sest inimesed on võimu eest pimedad. Üsna tihti saades käsu tormavad nad sabad selgas käsku täitma ja välja tuleb hoopis midagi muud. Kui me võtame vastu kutsealuseid ehk siis uusi ajateenijaid, siis nad tulevad umbes 50 kaupa. Nad rivistatakse enne meditsiinikontrolli ja vestlusi kõik üles, laotavad laiali oma isikliku varustuse või riietuse, et neil ei oleks kaasas midagi keelatut, nendega vesteldakse, selgitatakse, mis edasi saab ja kogu see protsess võtab aega umbes 40 minutit. Eelmise aasta juulikuus tulid ajateenijad. Väljas 30 kraadi kuuma, päike paistab. Nad on üles rivistatud rivülatsile. Praevad, sõna otseses mõttes. Ma lähen noorem leitnandi juurde, kes seda asja korraldab ja ütlen, kutsun ta eemal, ütlen vaikselt, las need mehed praevad siin lõpuni. Aga kui järgmine grupp tuleb, pane nad sinna seina veerde, sellepärast, et seal on vilu. Just nii! 3 tunni pärast lähen ma sealt mööda, kõik mehed seisavad seina veeres, uus grupp, kõik seisavad seina ääres, aga päike on juba liikunud. Nad praevad seal täpselt samamoodi. Ma lähen sinna, noorem leitnand on juba läinud oma tegemistega ja seal on üks allohvitser ja ma küsin, miks on mehed siin seina ääres? Leitnand käskis. Arusaadav, miks? Teie andsite korralduse.
Vot see on lugu võimetusest. Juht peab alati mõtlema, mida ta räägib, millised korraldusi annab, sest see kõik võib hoopis teistsuguseks pöörata. Mul on aega veel, ma räägin siis ühe loo, mille üle ma tegelikult tunnen väga palju piinlikkust. Aastaid tagasi pidin ma ette valmistama ühte Tartu pataljoni jooksuvõistkonda Tartu kevadjooksule 23 kilomeetrit, enamus nendest ajateenijad. Ma instrueerisin neid ja ütlesin, ärge kukuke tormama seal, võtke rahulik tempo ja jookske see algusest lõpuni läbi. Niimoodi te võidate iseennast ja tõenäoliselt ka teisi võistkondi. Ärge hakake kõndima, jookske algusest lõpuni. Ja naeratades, ausõna, naeratades ma lisasin, käsk on mitte katkestada. Arusaadav kõigil. 15. kilomeetril üks ajateenija kukkus. Tal oli põlvega ennem ka probleeme olnud ja ta vigastas oma põlvesidemed üsna tõsiselt. Tuli kiirabi, fikseeris selle põlve elastiksidemega ja ütles, me viime sind nüüd finišisse. Ja see mees astus autost välja ja ütles, ei, mul on käsk joosta lõpuni. Ja jooksiski lõpuni. 2 kuud hiljem me saatsime selle ajateenija püsiva põlvetraumaga reservi, sest ta ei olnud kõlblik enam sõduriks. See vigastus on siiamaani minu hinge peal. Otseselt ma ei tahtnud ju seda. Iga kord, kui ma edaspidi kasutan võimu ja saadan inimese kuskile, tuleb see kuramuse põlv mulle meelde. Nii et juhid, kasutage võimu. Suunake oma protsesse ja organisatsiooni, kui te tahate saavutada eesmärke. Ärge olge keldrikakandid, aga arvestage sellega, et teil on ka vastutus. Aitäh!